قناة أبو عمران المباركي تقدم. يا أيها الذين آمنوا, ó imandar bonda ól, ó mumin bonda ól, ó musolman bonda ól, ó iman ainnó de bonda ól. Ya ikhwani, zehen doónne, zehen do Allaré. Allaye nosiyot goré onoráre. إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل. Hodún maincé, maincór thiañ fucá batilor mazé hái fela. Hók no foriyar thiañ loi hái felon. Códori dahái nai de hamot, códori dahái maincór thiañ fucá hái fela. Hodúne hoóde, aññí kurár anda besi, eto kartún besi, tóile córik óile añár fúañti mace mace edún laf. Tuáñr góror mazé fottí din ek kartún, ek kartún anda hoó néki? Hoóde añár mazé ahiyan uggúa dé no hái. Tóile edún anda haré beser? Honódin báfi saiyós né? Hoto dhoilla duha ól maincóre maincé der. Kessúye fundugór ham goré buli hoór. Kessúye anda bese buli hoór. Kessúye doraktaror ham goré buli hoór. Kessúye zaga zobinor ham goré buli hoór. Kessúye fundugór ham goré buli hoór. Eén hoiyaré añára gorif gonda ólor thiañ fucá iín dóngco gorí felar. Kessúttu ekkán gurá gór asé, yián besi félaiye. Kiyólla? Uitaré thiañ dile lakór mazé lak hái faredde, bosór furaite furaite lakór mazé der lak hái faredde. Ek macót sóol biser buli hoiyaré, laf faiyí buli hoi dorza baijjaiyaré, tuáñre tuñí 10 thiañ diyó, tuñí 1000 thiañ diyó, tuñí 1 lak thiañ diyó, tuáñre 2 lak thiañ aiyaré diyé gái laf. Tuáñr thiañ tuñí lo, hala sala loiyaré aiccé kuare thiañ. Maincóre telefún mari mari der. Wallahi, aññí tuáñráre ende hoóidde no, gom endilla dhahañt uggúa asé dé, aññí uggúa siní hotó asé hoói farir. Uggúa endilla dhahañt asé dé, añárar koumor bútore, Abu Jahile de dhahañti no gorér, Caróne de dhahañti no gorér, Amerikar raza, Rusiyar raza de dhahañti no gorér. Ikhwani, añárar koumor maincóre suñí félaiye. أكثر من 40 مليون, 40 miliyónor uore híte maincóttu thiañ tuillé. La gorif eri diyé, wala rari eri diyé, wala modorosar mudir eri diyé, wala salak manúic eri diyé, híte uggúa bañl manúic, anfora maincé, edún maincóre fonná keéngorí forailó aññí honi fari. Lakór mazé lak der, cótor mazé cót der, cótor mazé 150 der, foóila góre góre dorza baijjai, thiañ zeétte niki diya cúru, aññí zeétte niki 1 lak thiañ di, saiyó ammot aññí di buli no, en no hoiyó, misal hoóidde, saiyó ammot walla tuñí 1 lak thiañ diyó en hoibá. Nam híte maincóre duha de ahyanan, añár nam dóre, hoto zonor nam dórer. Ikhwani, aññí honókiyóre héndilla maincóre thiañ no di, honókiye nam dórile tuáñra duha no háiyo. Kiyólla nam dóre de? Óite fare añáráre hodún maincé biccác za. Folana manúic añár fúañti asé en hoilé añárar koume mouloire, alemore, wazire ador goré, dil kúli de féla. Wallahi, héndilla manúic zeétte niki asé hámaha, tuáñr iín bála. Héen hoi de féla. Tóile zeétte niki 1 lak thiañ diyé aññí, mesalan, hakikatan no. Tóile añáre bosór furaiyér ar añáre ki diyé? 2 lak thiañ aniyaré diyé. Allah, sukké ni ela. Film kartunor mazé girr bana thiañ fakka zu héndilla óiye. 2 lak thiañ hín diyé aññí. Ó bái, tuáñr iyót amanot. No, no, tuáñr thiañ rakó, no, no. Aññí yá 2 lak thiañ dilam diya. Aiyédde bosór saáidde añáre 4 lak thiañ diyé. Ó Allah, manúic ibár fúañti códori goríle arek bosór añáttu ki óibo ela? Miliyón foóñsibo gái. Tóile aññí ki goijjí, 4 lak thiañ iíno di, aró 4 lak thiañ aniyaré, gór besiyaré, zaga besi, deccí dhef dhoóñr gua diyé, 1 miliyón furai diyé. Lec, aññí salak, aññí bedom no. Bas ek bosór intezar gorí di, aiyédde bosór, foóila bosór tojoriba goijjí diya. Aiyédde bosór, zeétte niki miliyón mari di fariyum, ítare maas salama diyum, híte añáttu nora bicí salak. Ehón la aññí soli farir, wala añár fuain suain soli farir, wala maincóttu aññí thiañ tuillí di tarare aññí juab di farir. Lec ya ikhwani. Hétolla hoódde Allaye, إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل. Maincór thiañ foicá begairi hak hái félar, bolke arek zagat hoódde Allaye, ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. Tuáñra ekzonor thiañ ekzone dúka diyaré, boóñt diyaré, falosi gorí, tilisma dahái, misá hotá hoi, cóitani goríyaré, bela hók tuñí ekzonor thiañ arzone no háiyo. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. Ikhwani, añí areggúa manúic icárotor sáte hoiyí, añárar koumor manúic no, arek koumor manúic, ekkán decór nationality aní dibo hoiyaré, Mokka Córifor bana hoó manúic dhufá félai hoi fare né? Ikhwani, malayin nationality aní diyum de ekkán decór, hon decóttu fusár no loiyó. Añára Mokka Córifor hodún maincóre, toban Saudi Arob no, Malec, asán dirottu uçí zagói fán yián. Hodún manúic dhufá félaiyé de, Allah. Kaannama, ya ikhwani, dóro, hodún asúri zane, sile asúri zane, fanir bútore góli uçí zane, manúic ure decis. Silor thénor mazé zodi aré, háñdai dhoóñr luwar bór, luwa ekkán baní diyar fanit mela maille híte asúrte saliyó, ítar faniye bóre hémmikka gólai félar. Ikhwani, e Mokka Córifor basá basá, somaj wala, zehen wala manúic ól asúrte sar, lekin gólai félar, gólai félar. Hone? E bór ibáye, al bórul kabir. Ze háirin. Ehón la ítar uore dawa di farer honókiye, wala honókiye bisar di farer, wala hotágan honókiyore hoi farer. Kiyólla? Sur halain goijjé de min tahti tawila diyé de bóle, thebelor tolottú diyé de, labbe tagi de tole. Thiañ ibá bóle min tahti tawila diya fore de. Mamala aile edún diya foribó. Mamala aibar agottú edún diyé. Edún ibá hodún? Eçé fara yiánor bíçe ekkán besi faribá. Tóile ya ikhwani, háiyore dóngco. Aholor mazé añára endilla fissá ká, añárare ite faliye dúka der, ute faliye dúka der, añárar thiañ foicá. Beci duk gorí hamaiyé de thiañ foicá. Alugula besi rastar mazé, cótta besi rastar mazé, dugga besi rastar mazé, óne ya ikhwani. Hodún górot héndilla nái, aib hoidde no, héndilla duk gorí hamaiyén hoidde. Gura gura fuaindóre, añárar zobanar mazé, gura gura dadi añárare, añárar zobanar hotá hoi, añára gura gura, itará totor gura gura fuain. Añárar ma bafe añárare hózor mousim alir hoós suor hodún kini dito, mal besain hoiyóre. Zaitam bó kun gari ot besi bolla. Bolodiya ale, hoçé duñrir gari hontú aiyér, hoçé ujot hái forir. Óne ya ikhwani. Héndilla dukkór hamani. La nize háiyore cánti failam, la fuaindóre hába faillam, la añár hák gane háiyore cánti faiye, la añár jisime dua goilló, la añár ruhe dua goilló, la añár fuain suainde cúk failo, e sura ekkolore dilam. Lesh ya ikhwani? Lesh? Kiyólla hoi faronen? Ekkán diki óinna nai, ar ekkán diki dile dile hár insanottú kiggúa nozor asé, añár fisali ducmon asé. Hotá neelaile maincé añáre loito no dibo, ítara age loi félaibo. Lesh? Añára beggún bái ainno. Dile dile biyaram yián dúi félo. E sur ókkol, sir ókkol há hái zargói de. Wallahi ya ikhwani, zodi mosala hotá iín bair goríle no furaibó. Uggúa maiyafua fil qarib, jazahallah khair. Wallahi ya ikhwani, añí mosjidor bútore onoráre ettór misá hotá no hoiyúm, song gorí hoiddé no, uggúa maiyafua iín añár hañsé telefón mari. Hodún dua gorédde, cúkuriya gorédde. Mui hoói no farom, moré edún ká cúkuriya gorér. Ki? Nihayetan, gór besi felaiyín, fuain suaindor ki ki asé, gari besi felaiyín, bouaindor cúna besi felaiyére 5 lak tiañ, fólana rata añár hañsé foóñsadde kiyólla, fúndukor códori nai gorí de hétolla. Tuáñre hone hoiyé? Hoódde añár fuainde hoiyé de. Tuáñre de no hoódde hoiyé, tuñí bóle iín maincór muúntu no kúwalo de. Hákikotor mazé tuñí asó, Hétolla tuáñre de no hoóide hoiyér. Kiyólla? Ze wokile thiañ ín ané eride hoódde, cékore tuáñra hoilé bicí hotá no óibo. Tóile tuáñra cékore no hoiyó, ín aile cék loi, céke maincór muúntu no fáñkuwala de bútore, maccil hál. 500,000. Tóile aññí hoóidde, ó bóin, ó hála, Allaré biccác gorónin. Wallahil azim, Allar kosóm, ére hoóidde aññí eçé la hákot así, wala bakot así. Wala hécodorit así. Tuáñr uore Allah razi asé, tuñí añáre mariyaré añáttu fusár loiyó de yían. Hoto zone duk háiba hái félaiye, Allahu alam. Hoto zonoré añár nam beiccé, ar hoto zonoré añárar koumor bútore hozzon nái, héndilla aññí háli ekzon nái. Ar ekzonoré folanar nam beiccé, ubare ubar nam beiccé. Keén salak? Age hotá de. Hodúne hodú, Allah, í folanaye waz hoilé añár dil bañzé giya nam añáre beiccé. Íba de ar fúañti. Ar hodúne hodú, Allah, í folana añárar bái kari folanaye Kuran telawot goillé hoilla bañzé goi. Íba de añárar fúañti. Zaré ziyán di fare nam. فيا إخواني، الوضع يغلي, ehón añárar koum, honókiyóttu thiañ foicá nái. Doriyar uore ekkán zaáñs báccil de, onorá hoi faron né, monot asé né? Maincé hái no fariyaré, rosí háil de, héçe baáz maincé kessú hadiya dil de, háibolla hána dil de, ínoré ar dhañi loi zail goi de. Kissá yad asé né, héyal asé né, bicí deri nor. Ói de fare añára Mokka Córif endilla ói zaiyum boi. La hamani asé, wala hamai farir, wala fuainde ham gorér, surha surha beggún itará thiañgín hába félar dhañi ókkolore. Ya ikhwani, aksar góror mazé ehón mojbur. Há, hoini dóre, aññí ziyán dekír, aksar górot kereya mazé boi no farer, bori no farer, ar górwalaye ki buliyaré bosóre bosóre tuli félar. Kiyólla hoódde héra mane kintu báñgiyeré, tuáñr yián to no báñge. Kintu tuáñr koum, tuáñr báiyain, tuáñr hún, duwa gurfa, ekkán guraccá sála, duwa gurfa, baár mike ek gurfar fuain noóibo. Uggúa hammam, ek baha fuain besar nai den mojbur olla táai zagói, héçe hoóde 16,000. Aiyédde bosór 18,000, tuñí noloile ar zon asé loóinna. Tóile inor zoriya fuain suin sur no manibo. Aññí kene bori no farir, sur no goríle hontú goríyum. Ya ikhwani, duan kereya beci ói zargói, gór kereya beci ói zargói, iín beci ói zargói, un beci ói zargói, beggúnor dam uçí zargói. Tóile ya manúic hondilla ógi, bakcí halot dilla ógi ói. Ikhwani, muúntu zaiyóre halot ken óibo? En kanun ibá no loiyó de, اصرف ما في الجيب يأتيك ما في الغيب ibá no loiyó. Furai féla ze forgó, kiyólla aibó, gaibor ibá no loiyó. Ikhwani, اجمع لليوم الأسود، اجمع في اليوم الأبيض لليوم الأسود. Hóde cántir dinot, ocántir dinolla kessú zomaiyóre rak. Tuñí aijja hoccá, rotbol asé, tuáñre aijja hozzone sinen, tuáñr fuain suain gura gura, tuñí kessú hamailo, fuzziyani inolla kessú zomaiyóre rakó. Ikhwani, Allar nobiye hádisor mazé formadde, Hozorot Saad ibne Abi Waqqas sodor tákkil. Biyaram óiyore thiañ foicá beggún Allalla kurbani di félaiye, Saadore hoódde nobiye, "Ó Saad, sobor goró." Hoódde, "Ya Rasulallah, mal beggún di félaitam no dis, ek dók ditam no dis, dui borat ditam no dis, tin borator ek borat ditam." Hoódde, "Beci mone hoilé tin borator ek borat." Sahaba ókkole hoódde beggún nen, tin borator ek borat don mokruh, sair borator ek borat don jaiz. Tin borator ek borat don jaiz ne, lekin mokruh, mokruh de kiyólla? Nobiye bola zure ejazot diye de, hámaha dito mone hoilé tin borator ek borat de wokfa. Tóile sair borator ek borat dito mone hoilé, há, bála. Toi kiyólla? Nobiye hoódde, "Ya Saad, tuáñr fuain suaindóre farotor mazé eri zon, maincóttu maga no fore de héndilla rastar mazé eri zon, nize bade soli zai fare de héndilla eri zon, thiañ foicá loi kélai fare de, cánti gorí fare de héndilla halotor mazé eri zon, bála beci, Allaye muhábbot beci gore, fosón beci gore. Gorib eri no zaiyó fuaindóre, farot de óile kessú thiañ foicá diyaré duniyaittú zo." Ikhwani, thiañ foicá in tarár ekká dor. Ikhwani, sobok no de, aññí arekki baáhiri kinara hoiddé. E dhahañthi barer, e Abu Jahil itarer, sodom mari, théng báñgi félaiye. Laçí di boddiya, to sobok no de, ó do de, e hamot. Ó do de, aññí ar no hoinam, halas. Lakin eddur hoide riti aijjó kélat. Aijjó maincóre dúka diyat. Ikhwani, hodún gór ól asé. Cogiyar mazé 11 miliyon diyaré bilding kiner. Baccá Malik Fahador fua óiye né ki tui? Honó ham nái ítattú. E maincór thiañ loiyaré íte baccá, baccár uore baccá. Héntu kessú sóbil hárat goré. Allah, ó gorif ól mori roiyé. Hók fuca diyé din, neelaite, 4 bosór, 5 bosór ói zargói. Ya ikhwani, añárar hálot endilla óiye, duane duane zedún duainna ól asé, ettó tó duan ól diyé de duhan háiyo, beggún gorif ól. Kiyólla? Utattú loiyé 1 lak, 1.5 lak dibo hoi. Utattú loiyé 2 lak, 3 lak dibo hoi. Tóile besarar nadi ki keraya tulibo, ki góror thiañ tulibo, ki cútin fuzibo, ki sure sur gorí zargói de hín boibo. Nihayet essana kessú no táke. Bolke aró modiyun, kiyólla? E haram estemal goijjé de hétalla. Ya ikhwani, fein añára hoçé zar? Hétalla hoódde Allah ye añáráre, ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. No háiyo, thiañ fucá haram, ekzonor thiañ arekzone hobza gorí lon, dhahañti gorí lon, sur gorí lon, falosi gorí lon, dúka di lon, haram.